Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Nandito na naman tayo sa ating editing tutorial. So ngayon guys, ituturo sa inyo yung trending ngayon sa TikTok, yung Domino AMV edit sa may CapCut. Pero bago natin simulan to, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates para sa mga bago dyan. So wag na natin patagalin. Let's go! Open na natin yung CapCut. Then click natin yung new project, yung photos, then mag-add tayo ng 37 photos. Yan, 10. Punta tayo sa may dulo. Tapos mag-add ulit tayo. 37 photos guys. 37, yan, add. Then, punta tayo sa may unahan. Click natin yung add audio. Extracted. Yan guys, lalagay ko lang sa description box yung sounds. Download nyo na lang. Yan. Import sound only. Then, kukunin lang natin yung beat guys. Match cut. Kunin natin yung beat. Yan. Sa may first photo guys, 5.3. Yan, 5.3 seconds. Tapos sa may second, 1.8. Tapos yung 3 hanggang 37, 0.5 na lahat yan guys. 0.5 na lahat hanggang dulo na yan. Hanggang 37. Yan. Click natin yung sounds. Split natin guys yung sobra. Yan. Tapos delete natin. Yan. Balik tayo sa may unahan. Yan. Click natin yung first photo guys. Yan. Then animation. Tapos combo. Mag-add tayo ng wobble. Yan. Check. Tapos click natin yung effects. Click natin yung basic. Tapos lalagyan natin ng portrait open. Yan, portrait open. Habaan natin guys. Yan, habaan natin. Tapos mag-add effects ulit tayo. Mag-add tayo ng, click natin yung sa may comic. Tapos lalagyan natin ng omen. Yan. Check. Then habaan lang din natin. Sakto lang natin siya dun sa may first photo. Yan. Tapos add effects ulit tayo. Punta tayo sa may party. Lagyan natin ng astral. Yan. Check. Then, sakto lang din natin siya guys. Pantay lang natin siya dun sa may dalawa na effects. Yan. Tapos, doon na tayo sa may second photo guys. Lakayan natin. Yan. Click muna natin yung first photo. Then, second photo. Then, click natin yung keyframe. Tapos, move natin hanggang dulo. Yan. Tapos, zoom natin yung photo. Yan. Tapos, ibaba natin. Yan. Yan guys. Tapos, punta tayo sa may 8 guys. Magbilang kayo hanggang 8. Yan, sa may 8. Click muna natin, then keyframe. Move natin. Tapos lakayan natin guys yung photo. Yan. Same lang dun sa may second. So, baba natin. Yan. Then sa may 9. Keyframe. Move natin. Tapos
Lakayan natin. Tapos, move natin pababa. Yan. Sakto lang natin yung mukha. Sa may 10. Keyframe. Tapos, move natin. Tapos, zoom natin. Yan. Then, baba natin. Yan. Then, doon tayo sa may 8. Yan, sa may 8. Click natin. Tapos, animation. Tapos, click natin yung in. Lalagyan natin ng rock vertically. Yan. Ganun din sa may 9. Sa duration niya guys, pull natin. Sa may 9, rock vertically. Yan. Doon sa may 10, sa 10 guys. Animation, combo. Lalagyan natin ng zoom 1. Zoom 1, yan. Tapos, yan na siya guys. Doon tayo sa may 2. Lalagyan natin ng animation guys. Animation. Tapos combo. Tapos zoom 1. Yan yung nakalimutan natin. Hindi natin nalagyan. Lagyan natin ng zoom 1. Yan. Then check. Then balik tayo sa may 10. Yan, 11 na yan. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yan guys, sa may 19. Click muna natin yung 18 guys. Yan, para mapunta doon sa may first ng 19. Keyframe. Tapos move natin. Tapos lakayan natin. Tapos move natin pababa. Yan. Yan. Tapos lagyan natin ng animation in. Lagyan natin ng rock vertically. Yan. Tapos magbilang ulit tayo 20, 21, 22, 23, 24. Yan guys, sa may 24. Click ulit natin yung 23 para mapunta doon sa may first ng 24. Keyframe, move natin. Tapos sa may dulo. Tapos lakayan natin yung photo. Yan. Tapos move ulit natin pababa. Yan. Tapos sa may 25. Keyframe. Move natin sa dulo. Tapos zoom natin. Lakayan natin yung photo. Move natin pababa. Yan. Sa may 26. 26. Keyframe. Move. Lakayan natin. Yan. Tapos move natin pababa. Tapos lagyan natin ng animation guys. Ganun pa rin yung animation. Mali yan. In. Tapos rock vertically. Yan. Sa may 25. Ganun pa rin. Rock vertically. Sa may 26 guys. Combo. Zoom 1. Lalagay natin yung zoom 1. Yan. Tapos, doon na tayo sa may yan. Sa may 34. Yan guys. 34. Click natin. Keyframe. Move. Tapos, lakayan natin. Tapos, move natin pababa. Yan.
Animation in. Lalagyan natin ng rock vertically pa rin. Yan. Check. Then back natin. Punta tayo sa may unahan. Tapos guys, click natin yung sa may transition. Yan guys, click natin. Lalagyan natin ng white flash. Yan. Sa may duration guys, 0.1 natin. Yan, 0.1. Kailangan 0.1. Tapos apply to all natin. Check. Yan guys, meron na lahat yan. Transition. Yan. Then, doon tayo sa mga wala pang animation guys. Lalagyan natin ng pan zoom, pan left guys, pan left tsaka pan right. Yan. Sunod-sunod yan guys hanggang sa may 37. Yan. Yan na siya guys. Then, play natin. Yan guys. Yan. Then, export na natin. Yan. Export. Yun guys, ganun lang siya kadali. Sana may bago kayo natutunan. And thank you for watching and see you in my next video. Bye-bye.